Yabona kwelinzalo balisibali. Uba ungumuntu okholelwa ukuba uThixo unothando nenceba nobubele kuphela lingakubhida. Mandiqinisekise uThixo unazo uzizo zonke izinto endigqiba kuzikhankanya. Noxa kunjalo, kukhona icala likaThixo singaliniki ingqwalasela. Elokubana uThixo unguThixo obulungisa. God is a just God and he's a God of justice. It's unfortunate that the enemy knows this and he uses it to his advantage. Thina indlela esingayo yazi ungenza into ngoku against the will of God bese usithi uThixo unenceba mina uThixo uzondixolela. It's because you do not know that God is also a just God. Ithi iBhayibhile, his throne is established in righteousness and in holiness. Masingene ebalini. uDavide guys ubuyile eJerusalem hleli namaSirayeli bahlale nyani bavele bathwaxwe indlala. Indlala eserious. Baba ngothi bathi benza into abayaziyo to remedy the situation. Hayi akulungi. Athi uDavide madoda kwenzekeni na? Sadibanisa amathe nenyembezi sangazinqindi sangazisibhakela. Kanti kwenzeke ntoni? Ayibona bayi ayihambi yodwa. Kutsho kanje ke ezilalini. Ayihambi yodwa inesandla somuntu. Ezilalini kuyakhawuleza into ukuba nesandla somuntu. Khawuleza into ukuba nesandla somuntu. So Davide aconsult uThixo ke yena ke bawo. Ayibo ndiyazicingela uba inoba uyisecinga uba okanye mhlawumbe uba uphinde wavusa laa nto kaUriya. Andiyazi ndiyazicingela nje. Hayi kodwa xa ifika kuba wathi uba hayi wena siDavidavu okweli lixa ningamaxhoba. Ningamaxhoba esono sikaSawule. Athi uDavide athi ubawo inene. uSawule wabulala amaGibheya. Ndikuxhobisele nje kafutshane uba amaGibheya bobani. AmaGibheya liqaqobana labantu. Uyakhumbula ela xesha uJoshua babephuma bephuma kwilizwe bebephuma kulo eJiphuta sethathe over kuMoses esisa abantu eKanani. Kwathiwa ke bazawubulala ezantlanga ziphayana then babe sebelithatha ilizwe bale labo. AmaGibheya ke wona ke athi uba uba yo aba bantu noThixo wabo bavele bajikeleza iJericho a-fortified city yadilika. Bese ngoba nithi nayi guys ayiba sifuna ukufaka abhlungu masize neqhinga sibone basenza kanjani ukuze sisinde kwaba bantu beve sigemegeme senzeke babona bayike ayingangathi banxiba impahla ezindala baphatha sonke esigudileyo bahamba xa befika pha kuJoshua bathi we are from a far country. Bathi funga uba ngeke usibulale. Funga phambi koThixo wakho. Wafunga yena uJoshua because yena ucingela uba basuka from a far country kanti izi-Hivites is bayifumana later ke ngokuba zi-Hivites and babe sebengazukwazi ubabulala benesifungo phambi koThixo wabo. Babanika indawo yokuhlala babaseva ke abaseva amaGibheya kwaba yilonto kanjalo. Uyayibona? Fika uSawule ngokuqava nondweba ufika uyababulala. Hence ke ngoku sekwenzeka lento yenzekayo. So athi uDavide ayivele lento ahambe aye kumaGibheya athi guys we have a situation sonke singamaxhoba apha. Ndicela nitsho uba singaninxephezela kanjani nixole nathi sibe right kweleti cala. Athi amaGibheya hayi kumkani. Uyabona le into ngeke ilungiswe ngegolide nesilivere. Kunjanje oku. Asifuni neliphi na igazi kumaSirayeli. Sifuna igazi labantu bakwaSawule. Amadoda nje asixhenxe asuka kwaSawule. Athi uDavide bathi nje kumkani. Asiyifune enye into. uDavide okay. Ithi iBhayibhile he spared Mephibosheth, the son of Jonathan, the son of Saul. Wasinda uMephibosheth ngenxa ye-oath awayenayo uDavide noJonathan. Wahamba wayemzini kaRispa, the daughter of Aya. Ngathi ngizothi ayabongo ayand. The daughter of Aya. Andiyazi uba ndizambiza njani ingxaki laa tata. But wafika kwaRispa. Xa ifika kwaRispa Aya. Xa ifika kwaRispa kukhona omnye uMephibosheth ongunyana kaRispa ke ngoku nothi lowa ongunyana kaJonathan noAmon. Wathatha bona wadlulela kwaMichal, the daughter of Saul. Xa ifika phana wathatha onyana abayi-5 baka-Adriel, umyeni kaMichal, the son of Barzillai. Thatha abantwana abayi-5 emveni koko baxhonywa ke ngokusebeyi-7 babulawa. Kuthiwa wahlala pha uRispa ephekuzela okokuba abantwana bakhe bangadliwa ngamaxhalanga.
phekuzela phayana kusukela ngexesha lokuvuna ukuya ngexesha lemvula. Yathi yovakala kuDavide, hayibo kukhona umfazi ophekuzelayo, iyathandwa ngo-August ke le verse, ophekuzelayo phayana. Wathi uDavide, oyini na, ayimbi ke ngoku, hambani niyogrumba amathambo kaSawuli nakaJonathani, nibathathe naba bebexhonyiwe bazongcwatywa ke ngoku engcwabeni likaKhishi, utata kaSawuli esebebonke. Nyani kwathi uba kwenziwe loo nto kwatsho kwarayithi ke ngoku kwaSirayeli. Ndiyaphi nelibale guys niyabona uba uMephibosheth usindo kwesibini qale walandwe lo Debhara engenzanga nto ngenxa yesifungo sikatata wakhe noJonathan. noDavid, isifungo sikaJonathan noDavid wolandwe lo Debhara. Ngoku buyasinda ubomi bakhe ngenxa kaJonathan again utata wakhe. Kwelinye icala oonyana bakaRispa mna ndiyaqala ukuva ngabo apha ku2 Samuel, andiyazi uba bakhona nakwenye indawo, but apha ku2 Samuel uchapter number 21 ndiyaqala ukuva ngonyana bakaRispa. And ababenefit into right. Andizange ndive kuthiwa bayabenefit ebukumkanini bukaSawuli, ndizobeva sebebulawa just because kubaleka igazi likaSawuli emithanjeni yabo. What a shame. Guys, from the story you can learn that it matters, like kunendaba ukubuzalwa ngubani. Uthi kutheni le lesibhedlela nyani xa ufikayo xa kwenziwa i-diagnosis kuza ubuza uba akekho umuntu ekhaya oke wane-diabetes, ingoba kunendaba ukuthi uzalwa ngubani. Now it makes sense ukuthi why iBhayibhile ithanda ukulanda umnombo, i-genealogies, even seyiqala kuMatthew izawuthetha ngoYesu, iqala ilanda umnombo ongekho perfect. Oh bazalwane, umnombo ongekho perfect. Be born again. Jonga, be born again for you not to suffer the things that your forefathers suffered. Please, the first step, be born again, be born of God. It is very important. Ndiyanibongoza. Emva kwelibali ndiyanibongoza. Be born of God. Be born again. Because it matters ukuthi uzalwa ngubani, zalwa nguThixo. Wakwamva uPaul xa sethetha ngoYesu as u-second Adam in the book of Corinthians, athi he came to deal, uthi oqala uAdam wayedla ubomi, wesibini wayedlisa ubomi. He came to deal with sin once and for all, because it is through Jesus that every sin can be forgiven. Qala nje ngekathetha into ezininzi, be born again. Okwesibini guys, ubunomama othandazayo khona apha, consider yourself blessed. Okanye umzali nje othandazayo, consider yourself blessed. Sudikwa mama koxesha noba ukakholwa wena, sudikwe Thixo aku nanqale kosondela zothanda ziyozelela khona, because kune blessings that come with having a praying parent. Kukhona izinto ezi-overflowela kuwe ungazazi nozazi. That is why abantu abaninzi who have praying parents okanye blessed parents, ezinye principles they don't understand them. Ungathetha ngoku steward mhlawumbi relationships, bona banandaba naloo nto because they are blessed through their parents. Omnye umama wakhe wathatha imali wahamba oyiphose ecaweni angakhonzi nakuyo, kusakhiwa iholo, wathi ndinikelela abantwana bam, wathi mayakhiwe icawa, mayakhiwe indlu kaThixo. And God honors abantwana bakhe ngenxa yaloo nto. Or if you have a praying parent, do not underestimate that. If you don't, be a praying parent. Abantwana bakho mababenefit ekubeni umama wabo uyathandaza. Ngeke ningene nzulu guys kwindima ye-bloodline, but it matters ukuthi uzalwa ngubani. Kodwa qala, be born again. Ndiyakhuthaza, be born of God. Yes, when you are born of God, it's not that uSatan akazofuna ukuattack ngezinto that were attacking your forefathers. Uzawufuna uyenza ngoba uSatan akathi guys, yo hayi ke xa uvele wakhona ke ndiyakuncama ndiyakuyeka, uhlele zawuphinda zami, but uzawuyenza loo nto illegally when you are born of God, when you are born again. Hayibo guys ukuthi uzalwa ubani, it counts. Uthi uPaul ethetha noTimothy, yeTimothy olukholo ndilibona kuwe, lali kumakhulu wakho uLuwisi, la kumama kuEunice, ngoku lolukholo kunendaba ukuthi uzalwa ngubani. That is why noba sokholwa kufuneka ulinganisa abantu, uzenza izinto because abantu bayazenza. Abanye abantwana bakwi-advantage. When uyi-first generation yomuntu osindiswayo kowenu, akekho omnye umuntu wakholwa ngaphandle, nguwoza nento yeBhayibhile, kwakukhonzwa ezinye izinto ongazaziyo nawe ezinye, nguwe oze nento yeBhayibhile kowenu, nguwe iqala ngayo, intsa ngawe le nto yeBhayibhile kowenu. Omnye umntwana yena usisizukulwana sesithathu, utatomkhulu wakhe, utatomkhulu wayesinsiwe, utata wakholwa, wonke umuntu bekholwa kowabo, ukwi-advantage, akaqali phantsi. Njengomntu
akaqali phantsi guys njengomntu ngeke ufanise umuntu ozalelwe kwifemeli enento yonke ene-properties enentoni umfanise nomuntu ozowuqala phantsi uqala ukuphangela okunguye ozowakha ikhaya ozothini uba kunjalo kwinto zenyama kubekelaphi kwezikamoya. Be born again, be born of God. May you never suffer the things that your forefathers suffered, in Jesus' name.